Hola, ¿qué tal amigos? Mi nombre es Javier y hoy les vengo a mostrar un programa llamado Automouse Click, que nos sirve para dar clic repetidamente e indefinidamente. ¿A qué me refiero? Que podemos dar 50 clics izquierdos o 100, 200 clics, los que ustedes gusten, los que vayan a ocupar. Entonces primero vamos a ver cómo se descarga, después les mostraré la instalación y por último el uso. Nos vamos al link que les voy a dejar en la información del video. Disculpen si tengo un poco de trabas, pero pues es la primera vez que voy a grabar un video. Bueno, primera vez desde hace mucho tiempo porque ya había grabado anteriormente. Aquí le damos en descargar. Y dependiendo qué navegador estén ocupando ustedes, pues será diferente la carpeta. Mis descargas se guardan en la carpeta de descargas. Entonces aquí le vamos a dar clic derecho, extraer aquí, y aquí le vamos a dar doble clic. Otorgamos los permisos necesarios. Es una instalación normal, así que daremos next, aceptamos los términos, next, next y next. Aquí, por si queremos tener el acceso directo en el escritorio, pues le seleccionamos la casilla, si no lo podemos dejar así y next, instalar y finalizar. En automático se abre el programa. Yo este programa usualmente lo ocupo para borrar imágenes repetidas o fotografías que por alguna u otra razón guardamos equivocadamente y entonces se repiten. Les voy a mostrar un ejemplo de cómo es que ustedes tienen que llenar esta parte en coordenadas de X y coordenadas Y. Como les había comentado, X es horizontal y Y es vertical. Entonces, un ejemplo, le voy a poner 500 y acá le voy a poner 700 y vamos a ver hacia dónde se mueve el cursor. Aquí le damos a añadir y comenzar. Como vemos, se movió. Aquí ahorita está en este punto el cursor, entonces nosotros lo teníamos aquí y en automático se movió para acá. Ok, entonces de esta manera nosotros podemos ir jugando con estos números y darle aquí, por ejemplo, 800. Aquí lo dejamos en 700 igual. Añadimos. Es importante eliminar el anterior. Seleccionamos y comenzamos. Y vemos cómo se mueve ahora de aquí a acá. Y el anterior en 500 era de este lado. Y ahorita que le di 800 se movió para este lado. Entonces así ustedes van calculando y van jugando con los números a manera de que les dé donde quieren poner los clics. Bien, aquí ya encontramos las coordenadas. Es 1200, 650 las que yo necesito. Les vuelvo a repetir, este programa se ocupa únicamente para repetición de clics sin que uno esté oprimiendo el botón izquierdo del ratón. Entonces esto se hace de manera automática. Aquí le vamos a poner el número de repeticiones que queremos. Yo en este caso, en este programa, como les comentaba que con este programa escaneo las imágenes que se duplican, yo necesito dar clic en esta parte. Ok, entonces son 330 las imágenes que he encontrado duplicadas. Entonces el número de veces serían 330 para que se eliminen por completo y que yo no esté aquí oprimiendo 330 veces. Bueno, ya tenemos el programa abierto y aquí solamente añadimos las repeticiones, el número de repeticiones, que serían, solamente para darles el ejemplo, que se oprima 20 veces.
lo añadimos y eliminamos el anterior. Y con este botón comenzamos. Aquí yo ya no estoy oprimiendo el clic izquierdo del ratón, se están eliminando automáticamente. Cuando estaba editando el video me di cuenta de que el cursor no se mueve hacia la parte de delete. Sin embargo, sí está ejecutando ahí la orden. Ustedes mismos lo pueden comprobar. Aquí ya terminaron de eliminarse y posteriormente también les pienso traer este programa con el que escaneo las imágenes repetidas. Por el día de hoy es todo, espero que les haya gustado. Denle like al video, compartan, suscríbanse, comenten y si tienen alguna petición de algún programa que quieran que suba, pues háganmelo saber en los comentarios. Muchas gracias y hasta luego, cuídense, adiós.